Madeira. Sorry. Madeira, Tata. Tata, you are gone, Nada. नहीं ना खेने ชื่อเนี่ยมีหมายเลขแค่นี้มีหมายเลขแค่พี่ဆိုကြပါတော့တတောင်းနဲ့900နဲ့ပေါင်းမယ်ဆိုတတောင်းရှိရဲ့နေရာလှန့်ထားလိုက်ဒီမှာတတောင်းလို့မပေါ်သူ့ရဲ့တတောင်းရဲ့ရိုက်ထားတော့ပိုင်ဆိုင်မှုဒေတာ A1 တတောင်းနဲ့900လို့လာပြီးတော့ဖော်ပြပေးလိမ့်မယ်။အော်လို့ဖော်ပြပေးတယ်။တကယ်လို့မဟုတ်နဲ့ဆရာမတို့ကမိမအကြီးမို့900နဲ့900နဲ့ပေါင်းမယ်ဆို900ရှိရနေရာလှန့်ထားလိုက်900နဲ့နော်ပြီးဆိုပေါင်းမှာဆိုပေါင်းမှာနှုတ်မယ်ဆိုနှုတ်မှာအပေါင်းတင်ဒေတာဆရာမတို့ရိုက်ခဲ့ပါတယ်။ရှစ်ကီးလေးနဲ့တွဲနေပါတယ်။အပေါင်းပြီးတော့ဘာနဲ့ပေါင်း900နဲ့ပေါင်းမှာ900နဲ့900နဲ့ပေါင်းမယ်ဆို900ရရင်900ရှိ
ဖော်ပြပြီးရနော်အန်နာခေါက်ထားမျိုးဟုတ်လေလားဒီမှာဆမော9000လို့900လို့ရိုက်ထားနေနေရာမှာဆမော9000လို့တန်ဖိုးချိန်လိုက်တာနဲ့အမြားဒီမှာသူ့ရဲ့ data ယူထားတဲ့နေရာပါတခါတည်းပြောင်းသွားပြီနားလည်လားမသိအဲ့ဒါကြောင့်မို့ဆမော keyboard ကနေပဲညီများချင်း900 5000 5000အဲ့လိုမျိုးကြီးဘရော့မှာရိုက်မထဲဘူးကြက်လားအဖြေရတော့900နဲ့5000နဲ့ပေါင်းတာ900 5000လို့တော့ကြလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ तू ကပိုင်ဆိုင်မှုတန်ဖိုးမြည်သည့်10ခွက်နဲ့မှ तू ကမဆိုင်ဘူးဘာသာကိုဒီမှာလေ900နဲ့5000နဲ့ပေါင်းပါမယ်လို့ပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်မြည်သည့်10ခွက်ပြောင်းပြောင်း तू နဲ့ဘာမှမဆိုင်ဘူးဒီကောင်ကစဲအဲ့လိုနဲ့ထောက်ပေါင်းတာဖြစ်တဲ့အတွက်သူ့ရဲ့ဒီမှာ5000နေရာမှာဆက်မ50လို့ပြင်လိုက်တာနဲ့ဒီပြန်နဲ့ဒီမှာ data ကတန်ဖိုးပြောင်းသွားပြီနားလည်လားမသိအဲ့တော့ပေါင်းလို့မြောက်စားရေလှုပ်ချင်တယ်လှုပ်ချင်တိုင်းဆက်မလို့ကဒီလိုမျိုးကိန်းငယ်နဲ့အသေးကြီးဘရော့မှာရိုက်မတဲ့ဘူးကြိုက်ပြီးသားဆဲဘက်ကိုလှန့်ထောက်တဲ့နည်းနဲ့ပဲတော့။နားလည်နော်။ဒါမှ win data ပြင်လိုက်ရင်ဆမ်မဒီဘက်က data ပါ debate ထဲလိုက်ပြင်တော့အဲ့ကြမှာဖြေရကိုက်မှာလေ။ဘုလို့ဆိုဖြေရမကိုက်ပဲနဲ့နေမှာဆိုလို့။ Okay ။ဟုတ်။ camera ပေါင်းတာ။နောက်တစ်ခုလာမယ်။နှုတ်မယ်ဆိုလဲညီမကြီး။ pay data နဲ့မင်းတို့စတဲ့တဲ့ data ပေါ့တသိန်းနဲ့ကနေပြီးတော့တသိန်းရှိရနေရလှန့်ထောက်။တသိန်းနဲ့ကနေပြီးတော့ရာဆမ်မပြောလိုက်တာ။ဒီမှာပေါ်တော့တသိန်းလုံးမပေါ်ဘူးနော်။တသိန်းရိုက်ထားတဲ့ data column နေနဲ့ a row နေနဲ့10မှာရှိရ80နော် ADS တွေကအနှုတ်သင်နေတာဘာနဲ့ပေါင်းမအောင်100ကိုနှုတ်မယ်ဆို100နေရာလှန့်ထောက်လိုက်အဲ့နာဒါပဲနားလည်လားမသိအဲ့နော်မြောက်မယ်ဆိုလဲအဲ့တည်းမဲ့အဲဘေးကိုက်ရက်လေးသွားတာမဟုတ်ဒေါင်လိုက်လေးသွားမှုတော့မင်းလိုချင်တဲ့နေရာဆက်ွက်လေးချထပြီးတော့ညီများချင်းတရအမြောက်လက်ခဏ200နော်တရနဲ့200နဲ့မြောက်မယ်ဆိုအဲ့နာခောက်ပြီးလဲဒီမှာတရနဲ့200မြောက်မယ်ဆိုဒီဒါတန်မိုးလေးထွက်လာလိမ့်မယ်နားလည်နော်မြောက်မယ်ဆိုရင်အမြောက်သင်ခဲ့တာလူမျိုးကျချေကတင်ကြတာ ਈ ပါတယ်သုံးလို့မရအစတာရီလို့ခေါ်တဲ့ခရီးဝင်ဆိုင်လေးကိုသုံးပေးရမှာရှစ်ကီးနဲ့တွဲသုံးရတယ်ကနော်ကျစ်နဲ့နံပါတ်8နဲ့တွဲသုံးရခင်ဗျာဒီဆိုင်နဲ့ပဲရပါတယ်ဒီလိုမျိုးအမြောက်တင်ကြတာရှိလို့အဲ့ဒါအင်္ဂလိပ်စာ HG ကိုရိုက်နေတာနားလေလားအဲ့တိုင်းလုံးလို့မရအောင်နော်အမြောက်နဲ့အစာတင်ကြတာပြောင်းနေအပေါင်းနဲ့အနှုတ်ကတော့ဒီလိုပဲနားလေမနော်အနှုတ်ဆိုတဲ့နေရာမှာလဲဒီမှာကြည့်အလဲတဲတဲလေးနေရာရှစ်ကီးနဲ့တွဲနေတဲ့ရမဟုတ်ဘူးနော်ဒီလိုမျိုးရှစ်ကီးနဲ့အဲ့လိုမျိုးတွဲနေတဲ့အောက်မှာမဟုတ်ဘူးဒီရိုးတဲ့နဲ့အနှုတ်နှုတ်တဲ့တင်ကြတာမှားနေမှာဆိုလို့နော်နားလေနော်ညောင်းမယ်ဆိုကြပါတော့ညီမချင်းရှေ့ကညီမချင်းတော့မမေ့နဲ့ညီမချင်းတော့ဘာလို့ပါတယ်ညီမချင်းနဲ့300နဲ့ဒီမှာ300နဲ့အမြောက်လက်ခဏအစတာရခရီးဝင်ဆိုင်လေးသွားလိုက်နဲ့ဘာနဲ့900နဲ့မြောက်မယ်ဆို900လှမ်းထောက်ပြီးလိုက်တာပဲအဲ့နော် data ပမာဏတအားကြီးများတာကြောင့်မို့လို့သူကဒီမှာ h potential e+07 ဆိုပြီးလာပေါ်ပြပြီး e+07 ဒီ18ထက်လို့ပြောတာပါတွေ့လားမသိဒါ e ဆိုတာဒီ h potential 10ရဲ့ထန်ညွန်းကိန်းကိုပြောတာဆဲခွက်ကိုဆွဲချလိုက်ရင်ဒီမှာကဏန်းကြီးကလိုဖို့ပြလိုက်မယ်ဆဲခွက်ကိုဒီလိုကျင်းလိုက်လို့ရှိရင် तू ကမဆန့်ဘူးလေမဆန့်လို့ရှိရင် तू က exponential လို့ခေါ်တဲ့ထန်ညွန်းတင်ကြတာနဲ့လာပြီးရောဖို့ပြပြီထန်ညွန်းဆိုတာဘယ်လိုပြောတာ18ထက်ကိုပြောတာဒါလည်း18ထက်ဆိုသူ့မှာ gain ပြရကွာ2ရဲ့နောက်ကဒသမ8 9နေရာဆိုအလုံးပေါင်းကဏန်း8လုံးရှိရင်ဒီမှာဆွဲချလိုက်အကြည့်ကြီးကြီးလိုက်ကဏန်း8လုံးရှိရင်2 4 6 8လုံးရှိရင်8လုံးကိုတော့တကယ်ဖို့ပြလို့မရအောင်ဆဲခွက်ကကျင်းနေခဲ့တယ်ဆိုရင်ရှင်လုံးကိုပေါ်ပြလို့မြောင်းကျင်းနေခဲ့ရဆို exploration နောက်ကနေထန်ညွန်းတင်ဂေတာလေးနဲ့လာပြီးတော့ပေါ်ပြပေးပါလိမ့်မယ်။န
Nalemino. How many loop of yellow me on me? I said, well, would I chin again as well? Almost shed signing it up young woman. Some of body will remember the uno Milan or say, well, gene identity. Say, well, jail, I lose in, Lumio Pobiabili. Ella, you know, Pobia, again, low ear, red delay. Some of Benelodi young, set the low heave yama, set the low jores or exported a 10 union in a Pobianimity. The only arch out conship book. Not that old Pobia, Messanes or Pobialime, Messamu gene, I lose any magila. Alomar Tigani, goatees or canango long yatawa, came in the loam shall I daughter the machine, ya Jemmy. Alela, then the machine, ya, came ye shinny, ya was a way. They say she has some rubber loaded, la Messello to Badu Yamara. Nalena, she's a E plus 0 is what they say she did, they say she yama, Ponya shallow to Lamari, Ponya shallow and Yolama Zabra Conavio cananga, came ye did get on my own. Nalela, you lamp for me, dear young yadi. Set the loan base of me chona chair, I get the loya, so you have the colon, say loan, set the loan. And not set the loans of Pobialime. Jane as Olivio, exponential for your chair is only time for Yadom. Set the loan to Miadwaga, so you know, but you set the loan to Miadwaga. Set the loan, say what will switch at the end of Borrow. No, not a lamb, you see, I'm a love yarn or a borrowing or load on me, I'll leave any matter. Can you know, yet, Rebel Mulia, can you know, set the loan of me, chon chair, get the loan of the embody. A canoe set alone at your line of Yamabon, Ramuri or Twin Yashi. Around my alumio for Yalo Mian, where me at. Say what I die, Miani get a suino, and was just signing it up young woman. I even remember you Malone. Aleno, who's a machine, I know that meow that be the Sarah Lame, Naji. The Dow Dime, but the Dow Dime, a Sarah, what she meant that way a colloquy by means only to you. He think it on or the Lumio Sound you be on maybe me Yaguno Malone. The Lumio select the Losan only at the Losa. The Losan of Yamia at our best letter call at the Losa letter call. Naleno, question men at way at Kalogu Biano, Asa, Sajin, Naleno, piece of that D game be all Sagain Lame, my neighbor at our Sagain for Yabi. The Baba Lamdi, and a bound on yours are you the Guajini dead or a mini Balobiama, she are on Yimajin Kame. She are on Yimajin Kame. Go dead in a jaw, Baumas or Bauma, and they are no mas or no melee, but I'm again an alame. Piece of Baumes or Bounded Dingidala. No mes or no men dingidala. Young mes or young men dingidala. Sames or Same dingidala, I think it alame. Can you not even mean? Piece on other thing and a cunet, some of a sabi that are a sad thingy that will have it. You didn't a letter, a bound on your son, you know, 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 Salu Corojaro Blue Viole solution. Salu Doroja, Nimaji, Nimaji, Ego, say Lucore, see Ellen say. Says or tell like they say, well, you're at the quiet head out, I'll say Lucore. Not say, peace or bombers or abounding it alame, at a guaja say, Lumio Dom. Nimaji say about say Lugura. He mamma would not tell Mamma. Aleno, how do I say Lugura? That's a what? Hey, Poroja, Nimaji. Nimaji, it was already done. It went a machine, the king and a bomb. He went and much yet done about me, and a mute day, the yawa. You do a sail or yet haradi, DJ Beva. Naleno, he went and much yet it out, bound me, look your later. Nalemino, Salu Bureau, limited my yet had a mute yet had any body election in Mazulu Nimaji. No mezzolan Nimaji, say, no, say, Dabby. Anno, Nimaji, young mezzolan, see, and says, or find some of them who say, what would your anno? These are a mute day alarm, see, and say, another quadra Nimaji. CLS, sir, CLS, Dave. Please remember a theologian and a little copy will do a day. Alemino, that a Guajini, found on your salon, leave your body. Yeno Sandy Ono, it's a tiger park, it's a second piano, the baggy chain beat her out. Most of my little me out by Yazunga, she and Yah, my lady, Nanga Nea. No, Jaipe Ono, Samas Ayalia, Blue Swallow me out. Saria of Chalumia Banya, my Javanashin Yalu Yamalinia. No? Okay. Who she needed, Dario, some look upon Baume. And I let me know. I look whether she needed, Dario, go Baume, the Maja, Nimaji. You might want Baumes, but I might have got her about now that we're talk about a jay like how you must can name ya, you really someone send the word out yet her. Nalinam, send the way light out about signing a jay lobinia, my dear. Now that the need go on. No, did I am ya? ສະດາຍປ້ອງຍິນເດສຸຍສະໂລຍີມຍາຈင်းອັດຊິແຊມສໍແຟນຊິໂອດອັນເດແຟນຊິໂລປ ્યો ຈင်းອັນນີ້ສໍໂລຄວີນຊາລູເວແຟນຊິແດບໍດຍາລີອ້າຍມາຍີມຍາຈင်းແຊມສໍປິໂອດີຊີແດດາຣິງໂອເສັດແລະໄປບີ້ລະລູມິໂອເສັດແລະໄປບີ້ລະພີ້ສໍຄວີນໄປອັນນາຄໍດາເວ
Yalah, ni mia jin sen so wi yai de no ni mia jin sen sun sen queen sa peri da paw ma le di a ko le ba paw ma so a de kwe phi swe lai da no selada selada phi swe lai de ka ma kuna swe lai de phi ya ne a tong ne swe da ma ho bu no sa ma lo swe bo swe ni ma ji o ma sele be ya so ma le jet che a phu yin la jet che a phu si yi swe da so di a tong le bo de mi si di swe da sa ma lo si di swe ma ma hu le data le ko sele be ma phi de di ma jet che a phu di ma de la a le ma jet che a phu di lo le phi swe ya no นั่นแหละเนาะโหต้งซวยดิตะต้องเนี่ยยีเว่ดิมาดิต้งซวยไล่ตะต้องเนี่ยยีเว่บาล่ะมะเนาะอะมาจี้ไล่ตะต้องเนี่ยยีเว่บลูบัวตาแล้วมะล่ะเนี่ยเนาะนั่นแหละเนาะโอเคโหโทษเสียดิต้งหมုံเนาะดิอเลยอ่ะต้งเสร็จแล้วไปดาเนี่ยเฟ้แห่นเนี่ยมันดูเนาะดิอเมต้งเลยอ่ะเฟ้แห่นเนี่ยลูกขอดิโอซวยบิผิดดิก็จะแจ็คเช่อผิวอ่ะเสร็จแล้วไปอ่ะเนาะต่อเท่าเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยไล่มาซวยโอเคอะตะคู่สําหรับป้องแม่ซวยญี
อ่ะก็ดีนาลิอ่ะปิกันนี่เลยนักกว่าไปปองกินน่ะดูปิกันนี่เลยนักกว่ากูเสร็จแล้วไปเลยอ่ะจ๋าได้หาดิจ่อตัวลงอย่าจ่อตัวละบาเนี่ยจ่อตัวกอมาเนี่ยจ่อนาเลยเนาะปี้สอกอมานอกดิเสร็จละมั้ยดีเลยอ่ะฉันทาเกเรดีดาลิเสร็จไปกินน่ะนี่มาเลยอ่ะฉันทาเกเรสีดาลิแต่ปริเทศไปโหลไม่รวยอูกว่าดีเลยอุ้งไม่ดีออกดีดีออกนี่ไปกินน่ะพี่เดี๋ยวจ๋าได้มากอมาลิขันเนี่ยหลุเปียวนาเลยล่ะดาวแต่เปลี่ยนเยอะมั้ยอ
bila bama dia tanam sih ko mai bale kanzi amlu dah sedai bila ni amat tau na. Nale meno, biso kuih bay tanam bila dah sisi tanya aku nasi nak gua lu gong bau naida. Kalau jalan orang ruh ya lu aje ya, aku lom bau ni mah bau meku. Jauh apa muda lu je ni soi ni macam ni, asyik macam, kuinsa, no, kuinsa tu di abah di dalih ni macam ni, milo je ni lau lisan lebi lagu. Biso jalan ya hari milo je muka jauh doai nado kau makan lah. Nale meno. Koma kami dia agak tunggu doyu mesu agak tunggu selebih lah me. Koma kami, biso jenua dia agak lego lego juga maju. Minta dulu selebih. Cara o koma lek kami lah dia suwi. Selebih sejajar lulu yar elu sebab agak jauh jenis ni. Nale no, aku umpih ane kumpi lah anak aku dah abe. Aku bawa nasi dah ibu mau. Cha bawa ni koma kene elu biar. Shalai lam di. No, aku sama salo mabiro kilusi mabo. Ni maji asyuan sam kuinsa. Jaga ni ni ada dia dah usah lebih dah jadi orang semua balu korai sell ring lu korai R A N G ring pun be, tapi anak sell ring lu ye mah mula usah lebih dia abang ubi orang, nale no, ni aja S U N S M kuinsa, so jauh tu, ini wang ane biru, usah lebih cari dah, selama Beijing lagu balu aku, abang nak abang kaya lagi ada, ini wang ane biru di dia seri, A A B A C A D A, tunggal le, alikol le, A B C D alikol le, tiga ane dia seri agam usah lebih dah, tapi pun be. Jalan. Jadi kalau mau dekali jalan sama ni ni aja same sebiji. Ewang ane biro. Di deseri bane. Koma. Si meloji muka. Si meloji mu. Di ewang ane biro. Di deseri selat habi. Nale lamdi. Kalau mau so cara mak koma kene lu biro. Kalau lagi bercara sekuat lagi bercara. Jadi lau cah belu ya. Nale. Koma. Di mana aku aja cara ya. Ebi. Ia dia ada baca ni hari bapau. Naku sesu kengen ane mas sedai ya. Aku mesti sedai ya, ni nak lah. Jadi ada jawi sedai ya, ya di baka A ni B ni, naku A D ni, naku A jadi sedai ya, tapi bau mai lupa lagi. Sedai ya so sedai ye, kalau yang gua mas sekolah masih ya, rona metes yang masih do di dau jualan. Nale lah di dia dia, biso, kami sesa bu sama gozabiu ni, sesa dia tu design lain bela, sesa bu tu jalan mak kau malik hambelu ya ni lupa, ada bau ni macam barang. Jadi no. โอเคอ๋อคนเชื่อไหมนกเชื่อนกอเมียวเชื่อไหมอันนั้นมาฟังเพลงมิชิวอเมียวมาฟังเสียงจีอเมียวก็ฟังเสียงอ่ะบลูด้าเลยนี่มีอาจารย์โปรเดตที่มาโปรเดตว่าทั่วโลกเลยว่าเนาะที่มีอาจารย์มาจะโปรเดตว่าอเมียวเล่ากูกูจะไปว่าเนาะที่เอาที่ยูซีดีโปรเดตคุณจ๊ะเนาะโปรเดตคุณจ๊ะส่วนมีคนอารมณ์ว่าบางเนี่ยเพลงเชื่อมีว่าจะได้ละกูอเมียวเชื่อได้ละสั่งเล่นไปละคุณไปไปละอันนั้นเขาละอะไรอย่างเช่นที่เดี๋ยวมีอาจารย์อยากกูอเมียวไปด้ว
da a myaw lakkhana a la myaw le ba ma lou pe sia ma lou do product lo lent thae pe lai ya bi ya no product ko tou mae so yin paw nong taw sa function ni ma la ma wa tin ngai da le ma la do un no sa ye le so tin ngai da ma la un no sa ma ye u so tin ngai da la ma di lo myo yi do lou mae da le no sam so bi yo parama data about a duriya de a la yi myo yi do ma la ga ne no a so ma de na sam le tou na le paw ne pyo ne so shoe ko ma le no
Sam lo tau macam tu, Sam so adi bau la mo tinggi dah melarau. Nale, no di lomio ini meyeh bahne, lupa. No bau macam ni macam ni, asyik Sam kuinsa. Beri dah ye bau malu, ide dah ye bau masa le dah bila kuin bayi anak kau dah. Cepila. Cepila. Ah bau naie, miao dah ye, miao dah ye, sah dah ye, lo sensi mesti bau. Nale meno, okay. Oh. So ye, ni ye, buat ni mah, exercise one ni mah. Exercise one would be like, Sauber Mother. เอ็นวีเบลูโลเยทาเรฮาลีตรงกว่าชิเมลีด้วยมาอภิเษกด้วยเรฮาลีชิเมลีไอ้ปะละมาเอ็กเซอร์ไซส์3มาเมนบังคับโลยาล่ะอีออกก็มาออกก็มาตรงกว่าเลยเผ่ดาอ่ะโยยาล่ะเอายาเลยดีกว่าอ่ะเอเลกว่าเลยเผ่ดาโอเคเนาะเอเอากะเลยเผ่โลยาเนาะพุทธาเอาเผ่โลยาเผ่โลยาอีโซบีอะสุสมมุติว่าก็เบลูเหมี่ยวได้หาเลยเสร็จเปียวมั้ยอะคูมีนเปียวได้หาเลยเวดีมากว่า price มามา ตะคู่โอเตยาท่าบ่าတော့กว่ามีเนี่ยหาเนี่ยดูจริงมาดูบ่เนาะဒီမှာတယ်လို့မျိုးလေးရှိတယ်ပါနားလဲเนาะဒီဘက်မှာกว่าเนี่ยဒီအရေးအတွက်ကတက်ခုနှစ်ခုငါးခုခြောက်ခုခုနှစ်ခုရှစ်ခုဘယ်လိုမျိုးရှိလဲယာလာမီဒီဘက်ကဘယ်လူကိုလိုချင်တာလေယာလာမီအဲဘက်ကဘယ်လူကိုလိုချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက် ตะคู่โอเตยากว่าเป็นตะคู่อยู่มาเซกู้อยู่มั้ยဆိုဘယ်လောက်လဲသိချင်တယ်ဆိုစမ်းလို့ဒီနှစ်ခုเนี่ยမြောက်ပေးမှာရပါနားလဲเนาะမြောက်ပေးမှာဘယ်လူကိုလိုချင်တယ်ဆိုညီမြချင်းเนาะ ပြန်ပြောမယ်ဘယ်လိုလိုချင်နေဆိုရင်ညီမကြီးပရိုက်စ်နဲ့ကွန်တီနီနဲ့မျှအောင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ပရိုက်စ်ရဲ့နေရာလှန်ထောင်းမယ်ပြီးဆိုအမြောက်လက်ခဏကွန်တီရှိရဲ့နေရာလှန်ထောင်းလာအနာခောက်ထားပဲရလားတခွဲရပြီဆိုကျန်တဲ့ဟာတွေပထမဦးဆုံးကပုံသေးနေမှန်ခဲ့တယ်ဆိုနောက်ဟာတွေကမှန်တယ်ဒီပေါ်လေးကိုတင်းမယ်ဒီဖေးရဲ့နေတုံးလေးနဲ့ဒီအောက်ထိဆွဲချလိုက်ထားပဲဖြစ်တယ်ဖြစ်
ပြန်လည်းပြီးကြလို့ရှင်အိမ်သားအိမ်သားပဲအကြောင်းသားအကြောင်းသားလို့ခုလို့ အဲ့မှာဘယ်လူလေးတွက်ကြည့်လိုက်လေ
အဒီတိုင်းလေးရိုက်ပြီးမှာဥက္ကိမာနော်ခဏန်းကြီးဒီတိုင်းရိုက်မယ်မရိုက်ခဲ့တဲ့အဒီလိုမျိုးလေးခဏန်းကြီးဒီတိုင်းရိုက်ရပြီးဆိုမှဒသမတွေဒေါ်လာတို့ဘာလို့လုပ်ရှင်တယ်မကြီးလားပုံမှန်လေးခဏန်းဒသမနဲ့နေရလိုချင်မှုစီယာမှာဒသမတွေကျွန်တော်ပြန်ဖြုတ်ရှင်တာဆိုမှလေဒီဂရိဒက်စီမန်နဲ့ဆောင်လို့လျှော့ပေးလို့ရတယ်ဒီဂရိဒက်စီမန်လျှော့ပေးမဟုတ်ဒသမ၃နေရာလောက်လုံးမှာဆီယာမှ
အဲ့ဒီမယွေလိုက်အတွက်ဆရာမလို့တော့တကွက်ထဲအတွက်ပြီးရောစီးဒီဆွဲပေးလိုက်ရညီများချင်းဒါကြောင့်မလို့အပြင်လုပ်ငန်းတွေမှာအိတ်ဆဲဟိုတုံးတာလေအမြောက်လက်ခဲနော်ဘုံပြောင်းချင်တဲ့ဒီကအနာခေါက်တကွက်မှန်ပြီဆိုငါတို့ဘက်ကရပြီဒီပေါ်လေးကိုတင်ဒီရောက်ကနေဖိဟန်နေနေစီးဒီဆွဲချလိုက်ပြက်ခဲ့နားလဲနော်ဒီတိုင်းပေါ်တာဘာတွေပုံမှန်မသိဘူးမလို့နေတော့ဆဲကွက်ကိုဆွဲချလိုက်ငါတို့လိုချင်
di sam ne adu du be paung le pho pya be ma a lo ma to de twet me so nyi mya chin as you and say wins up be kwet de paung ma di kwet de yo paung ma di ga ni di di select be na le no pi so gwin bait an na kona to de ya yo to de ya yo so di ba ko lo chin ne so di kwet le bo tha di mo le bo di pe la di ba ka a long di di de nan long di paung le ko sha ma le kwa paung le ko sha ma phit de da da f column ye paung le ဒါဆို g column ရဲ့ပေါင်းလက်ဒါဆို h column ရဲ့ပေါင်းလက်လိုချင်တာပြည့်ဒီ face နဲ့လေးကိုဒီဘက်ကိုဆွဲလိုက်တာပဲဖြစ်လားလောလောလောအဲ sam ဆိုတာလေးတွေ့မယ်ဘာလောက်လိုက်တာလဲပြန်ကြည့်ဦးဘာလောက်လိုက်တာမှမသိဘူးဖြစ်နေညီမချင်း sam เนาะ sam ဆိုပြီး wins up ဒီကနေဒီဒီဆက်လက်ပေးဒါပဲ win bait အနောက်ခေါက်เนาะကြားလိုက်လား sam နဲ့ရိုက်လိုက်တာညီမချင်း sam တကွေးရောက်ဆိုအေးတကွက်ရအောင်သူတစ်ပတ်ကိုဖေးဟဲ့နေနဲ့စီစီဆွဲချလိုက်အဲ့ဒါတက်ကလေးအပေါ်လိုက်နဲ့တိုတဲနဲ့ဆန်းနဲ့တူတူပဲနော်ဟုတ်ရပြီနော်โอเคအဲ့ဆိုရင်ဒီကိန်းကနေနဲ့မှာမှာအကြီးဆုံးကိန်းပဲကောင်းလဲဆံမလို့ရှာချင်တာအကြီးဆုံးကိန်းရှာရင်တာအကြီးဆုံးကိန်းကဒီမှာတော့ဆံမဆက်မှာတော့8000ပေါ့ဆံမစီစီဆွဲထားလို့မင်းဆက်မှာတော့ဟိုကောင်ကြီးလို့ဒီကောင်ကြီးလို့နဲ့ లై တစ်ခုချင်းချင်းကြည့်နေမျက်စိရှင်းလာရေးပါလေဖြစ်တတ်တယ်လीအဲ့တော့ဆက်ကိုပဲရှာခိုင်းမှာဖြစ်တယ်လေဒီမှာအပြေလိုနေနဲ့ဆက်လက်တာချမယ်ညီမြချင်း MH လို့ရိုက်လိုက်max လို့ရလာ messy မမန်တည်တယ် mah ဆိုဘွင်းစဘယ်ထည့်ရအကြီးဆုံးနေတာကြီးမှာလဲဒီထည့်ရအကြီးဆုံးနေတာကြီးမှာဒီရှိွက်အကုန်လုံးဆက်လက်ပေးလိုက်တာဗောနော် queen bait အနောက်ခေါက်ကြီးဒီထဲမှာရှိအကြီးဆုံးကိန်းကိုပေါ်ပြပေးမှာလောက်ကြည့်ပါဦးနော်ညီမြကြီး mah ဘွင်းစဒီရှာရင်းတဲ့ data range ကိုဆက်လက်ပေးပေးလိုက်တာပဲတယ်နော်ပြီးဆို queen bait အနောက်ခောက်ပြီးအကြီးဆုံးကိန်းရရဖြစ်ပြီလား MAH လို့ရိုက်တာနော်ဟုတ်ရိုက်ရိုက်နော်တခုရိုက်ဆိုကျန်တဲ့ column တွေလည်းအကြီးဆုံးရှာပါတယ်ဒီ face နဲ့ node တွေဒီဘက်ကိုဆွဲချလိုက်တာပြန်ကြရောရမယ်နော်ပြီးဆိုငယ်ဆုံးကိန်းရှာမှာဖြစ်တဲ့ညီမကြီး MIN အငယ်ဆုံးကိန်းရှောင်းမှာဖြစ်တဲ့ MIN minimum queen size နော် queen size ဆိုခုနလိုမျိုးပဲဒီအပေါ်က၈ခွက်ထဲကအငယ်ဆုံးကိန်းပဲကောင်းလဲကြည့်ကြည့်တာဖြစ်တဲ့ select pay queen bait အငယ်ဆုံးကိန်းကိုရှာတာရပြီနော်တခုရပြီဆိုရင်ဒီဘက်ကို CD ဆွဲပေးလိုက်လို့ရှိရင်စရိုးဘက်က okay ပြီရပြီနော်ဒီမှာမားတဲ့တာဒီမှာတော့မက်ဆီမန်တို့မီနီမန်တို့ရေးခဲ့ပြီဒီပေါ်တိုတယ်လို့တော့သွားရေးလို့မရအောင်နော်တိုတယ်နဲ့ဆမ်နဲ့တူတူပဲနော်ဆမ်လို့ပဲရေးရမှာနော်တိုတယ်လို့ညီမချင်းတိုတယ်လို့ရေးရင်မရဘူးလို့မလုပ်နဲ့နော်နောက်တစ်ခုကကြပြဲမြကန်နဲ့ရှာမယ်အပြင်မှာဆိုစမလို့ပြဲမြကန်လိုချင်နေဆိုစုစုပေါင်းအောင်တီးပြီးရေးအတွက်နဲ့စားရတာဒီမှာတော့အဲ့လောက်ဒီစမလို့ခေါင်းချုပ်စီရမလို့ညီမချင်း AVERAG average လို့ရိုက်လိုက်ကွင်းစဒါပဲ average လို့ရိုက်ကွင်းစဆိုပြီးမင်းရှာချင်တဲ့၈ကွက်ကိုဆက်လက်ပေးလိုက်မင်းရှိကြ10ခွက်ဆိုမင်းဆက်ထဲမှာရှိရ10ချောင်းဆိုစာချောင်း10ချောင်းဆို10ချောင်းပြင်မှာပေါ့ကွာနားလဲနော် every လို့ရိုက်တာသူကတော့အပြည့်ဆိုရိုက်တာ AVERAG every လို့ရိုက်တာအသေးရိုက်ရအကြီးရိုက်ရ every ဖြစ်ပြီးရောဝင်းဘိတ်အန်တော့ခောက်တာပဲကြားနော်အကုန်လုံးခဏန်းနေအကုန်လုံးပေါင်းပြီးရောရေအတွက်နဲ့စားလိုက်တဲ့အဖြေထွက်လာပါမယ်ဒီကနေဒီ CD ဆက်ပြီးလိုက်တာပဲကြားလားမသိအဲ့ဒါပေါင်းလုံးညောင်စားဖြစ်ပါတယ်ကြားမနော်ဟုတ်ကြိုက်လားအဲ့ဒါဆိုရင်ဒီမှာဒီဘက်ကအခုစမလို့စာလိုပြန်ပြီးတော့ notes နေနဲ့ပြန်မှတ်ပေးရမယ်ဆိုရင်အဲ sam ရှိနေနောက်တစ်ခုကမြှောက်လက်လို့မယ်ဆို product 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 queen's စ
sorry, who celebrate of your abhorred serric, Gabe, and I'm now like Gushara. You know, Nanukuaja, a cheese of May Shamazo, and may age to Yaka, Queensa. Piso is celebrate, Misha in a segue is celebrate. Celebrate any amalet, that I belo yale, coma, chambelo yale, not jetilu be, serre, lubiora, bo, abiovidam, with some time, maybe, you know. Alguaja, you may shamado, Imaji, Emma and Queensa, C and S, I A and G, like serre, quimbe. Alguaja, Nimaji. A V E R A G Erish Winza C L S A R A N G E Sering so Shabilo Ya Shabila Kidano? And I was in the Galo Samoa, a Pramaji's own game, a Motriaji's own game, Shayan, or Dada Yaji's own game, and Shayan as well. So not that formula, the Kushi, Nimaji, L A R G Lash look forward. No L A G that look for a Winza Winza to C L S A R A N G E Sering so be all. Baby, IAG, comma. Do the Aji's own game shaman do not got Nello yede. That the Aji's own game shaman the three row yede. Yana, no more can then rain ballet. Imagine MAH never do, MAH got a cheese on game with Shara. Do the Aji's own game, the Aji's own shallow me out. The Galomian do the Aji's own game shy and out of the Aji's own game with Shara and other. Imagine less net share, Lubior, LAG. No, less net share, Sarah, comma, Nello yelling, Dado do the Aji's own. Tinalima three row yelling. ตะเดียอาจีซงอึลุชาไปลุยาน่ะแลเนาะဒီမှာရေးထားတဲ့အကြီးတဘောတရားဒါတတ္တရအကြီးဆုံးငိမ့်ရှာတယ်တတ္တရအကြီးဆုံးငိမ့်ရှာပြီးနေခါမှာဒီမှာ3ဖြစ်နေလို့တတ္တရအကြီးဆုံးငိမ့်ဒီမှာ2ဆိုရင်ဒုတိယအကြီးဆုံးဒါလဲနော်ဒီမှာ1ဆိုပထမအကြီးဆုံးရှာပြီးလို့ရတယ် ကြည့်ရမယ်နော်အဲ့ဆိုမင်း exercise လေးတွေပြီးအောင်ရိုက်တာမင်းပြီးမှငါအဲ့ဒီ exercise တွေကိုလက်တွေလုပ်ပြလို့ရမှာလေနားလည်လားပြီးကြမှာဆရာမပြီးမှမင်းလုပ်ဆိုလုပ်ရှင်လေလုံးမှာမ exercise အခုဒီကနေ့ငါဖို့ပြီးအောင်ဆက်ရိုက်ပေးပါဆယ်ဘုံလုံးလိုချင်တာငါမနေ့ဖြစ်ရင်အဲ့မင်းရိုက်ထားတဲ့ဟာကိုမှဒါဆက်မပေါင်းလို့မြောက်စားပဲပြောရုံပဲလေမင်းမှဒါ โอเคดุริยะดุริยะเอ็กซ์ไซส์เลกุญญะကိုဖွင့်လာဒီရနောက်ကเอ็กซ์ไซส์กว่าငါထိတော့ပြီးပြီးသားတေးကြနော်ဟုတ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒုတိယနောက်ထပ်စာမျက်နှာတစ်ခုထပ်ဖွင့်လိုက်ထပ်ဖွင့်လိုက်တယ်ဆိုရင် test ring ကိုတွက်ခိုင်းမှာဟုတ်test เนาะတက်ချက်ချက်တက်ချက်ချက်ကိုတွက်ခိုင်းမှာအခုံခဘယ်လောက်ပေးရတလဲဆိုပြီးတော့တွက်ခိုင်းမှာเนาะဒီနားလေးမှာအစင်ဆက်မအစင်လိုက်တော့ဖြစ်မှာမို့เนาะ AMOUND ဒါကိုဝါလေးစာအုပ်ထဲမှာရှိရယ်ဟဲ့6.5နော်6.5ပါဆက်နော်6.5စေးမောင်းရယ်6.5ပါဆက်လို့ရေးထားလေချက်ချက်တက်ကိုလိုချင်နေဆိုရင်ရလားအဲ့တော့အဲ့မှာရေးထားတဲ့အကြောင်းအရာကိုဆက်လို့ပြောမယ်ဆိုရင်ရာခိုင်နှုန်းအတွက်မှာပေါ့ကွာဆိုကြပါစို့ဟိုပါပေါ့ပွဲကတဲ့ဘောမျိုးရတဲ့ဘောမျိုးကွာ8.5ကိုရောက်လိုက်တယ်မင်းကိုသုံးရခိုင်နှုန်းပေးမယ်လို့ပြောလိုက်ရင်ငါတို့ဘယ်လောက်ရမှာလဲအတွက်ချင်း
young my letter chain and did I met body. Now let me know. I do have no same on young and ever same on moody view, a congo de laws on my lubura. A congo, 6.5 percent song on my lubura, you bought it. Already my same on my legging and any of me, my or she be that she mumble. What came then any by my yazi hour? Messy I'm alone or did I get her a same on me? Now let me know. Allow my church at the gulogin after the end of it. Yes, and I teach him my man or some rudin, I am a good gentleman. Now, some of the same on a church at the good relationship, Yoniano. Yala, Naleno, or do a 6.5% or same out of your hara. Not young, I ever say a child at the manga, I know, so ya or consarmy. No, consarmy, so imagine. Imagine, child at the manga, I know the child at the manga, I know Yala and Yalakena. And a pay yellow, same on yellow of your area, same on she and same out of yin her egg when or some other motion, a same light of him, mamma, no. Mean them at the wedge woman or ya, for me.
เนาะอ๋อโกจองเนาะเอ้ยโหพี่ซีมองเนี่ยแล่นออกแล้วอีกแล้วพี่ซุแอนนาเข้าไปแล้วดาเวอ่ะชัดๆได้ยาพี่จ้ะล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเนาะยีนาจีชอบเดะตะมังก็อยากไข่โนอะเหมี่ยวเนาะซีมองอีเมซีมองเยชอบเดะตะมังก็อยากไข่โนไปอ่ะดาเวพี่ล่ะอ๋อพี่ซุแอนนาเข้าไปแล้วอ่ะชัดๆได้ยาเหรอเลิกจี้บ่าวชัดๆเดะโกโลจินเลยซุย ဟုတ်ရနောက်တကွက်ရအောင်ဆိုဒီကနေ CD ဆွဲပြီးလာငါတို့လိုချင်တဲ့ပတ်စံရပြီဟုတ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီဘက်မှာတကယ်ရမယ့်အတရင်ပတ်စံအတွက်ချင်တည်းရလေနော်ဒီနော်ဒီနောက်မှာနောက်ထပ်တကွက်တကွက်ချင်တည်းရအိတ်ဆိုင်ဖို့ဟိုကွက်ရှင်ဖို့မှာတက်လားဟုတ်ဒီဘက်မှာအဲရောင်းရတဲ့ပတ်စံတွေကနေအစိုးရပေးရမယ့်အခွန်အခလောက်ရှင်တယ်ဆိုဆမ်တော့တကယ်ရောင်းရတဲ့ငွေကြေးအမောင်ရမှာပေါ့
ตัวเลขอ่ะที่ถาวเนาะดีไดน์สไลม์มองเนาะเซมมองแท้ก็อนุ่ชัดๆแตกโกนึกตาเว้ยเห็นล่ะตะแกยอมมาได้ประสันนี่ตะแกยอมมาได้ประสันบ่พี่สออันนั้นเข้าไปแล้วมีโอคุณตินาได้อป้าอนุ่อเหมี่ยวอซ้าโหดาตะแกเล็ดด้วยต้องได้เอาเอ็กเซอร์ไซส์นี่เนี่ยวินเซนเปล่าเนี่ยตะบอกว่ะตะแกตะแกรออไอ้ดาไม่ไปบาเซนโหดาเด้ด้วยมาတော့မဟုတ်ဘူးจาไข่นุ่งโหลจีนเนี่ยဆိုဒီလိုด้วยတယ်ဆိုလိုတာ အဲ့တော့ဆိုရင်ဒီလိုတွေ့တယ်ဥပမာလေးပြောပြရတဲ့ပုံနားလည်မယ်နော်ပြီးဆိုဒီကနေဒီ ใช่มั้ยเนาะဟုတ်อีที่โอเคล่ะอะล่ะพี่เองสวยแต่ว่าไอ้สไตล์นี่นอกแท้งากุลงตะเปรไทยย้ายตาไม่แน่เพียงอ่ะสมเซนนาอีลาเมเนาะมะเนี่ยพี่แกได้ตะบักก็มีเปลี่ยนนี่ลงงารู้ว่ามีเปลี่ยนเนาะงาก็มีเปลี่ยนเนาะวินไม่ลาอูมีลาเองเนาะลาเนาะจริงๆแหละมีเปลี่ยนเลยเอ้ยဟုတ်ดิคู่เปลี่ยนน่ะล่ะมะเนี่ยเปลี่ยนตาพี่แกได้ตะบักก็เปลี่ยนน่ะဟုတ်ดิဟုတ်ดิงาดูแล้วมีเปลี่ยนน่ะมินูเนี่ยงารู้
về. Ok, đã rồi đã về. It's like bien yai da song lo. Online ga tin na zoom ne tin na phi de đwe. Da nan wo minute 40 lau phe ya le. Bi tu a tu pay twa ma su lo. Na le no. A lo minute phi an 10 na yi đwe ba me. A lo ai ya tha tha pay ba au no. À đi lo myo le tha tha pay ba au. Ma pi ga de ta khaw lo tan tan ma pya ne da về. Ok. Ya bi no. A lo save. Ờ. Bye bye. Da về.